Wow, lihat teman-teman. Widih, ada tumpukan mainan hewan berwarna-warni. Wow, sangat kotor, berlumpur sekali teman-teman. Nah, oke, kita kumpulin semuanya ya. Wah, di sini sudah ada tempatnya. Widih, mainan pertama. Wah, mantap sih. Widih, ada sayapnya. Hewan apa ya? Keren. Wah, yang ini besar sekali. Widih, ayam sepertinya. Nice. Sangat kotor dan berlumpur. Wah, si leher panjang. Gokil sih. Wah, ini yang terakhir. Lihat teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Widih, di sini sudah ada air bersihnya ya. Oke, ayo kita bersihkan mainan hewan yang berlumpur. Wah, hewan apa ini? Langsung bersih. Ada seekor gajah. Keren sih, taruh sini. Nah, selanjutnya si leher panjang. Langsung bersih. Seekor jerapah. Mantul. Oke, kita lanjut lagi. Nah, berwarna pink. Hewan apa ya? Langsung bersih. Seekor beruang. Keren. Teman-teman, kita lanjut lagi. Warna biru. Keluarlah Triceratops. Gokil. Nah, yang ini besar sekali. Hewan apa ya? Kita bersihkan dulu. Bim salah bim. Muncullah Velociraptor. Keren sih. Wah, unik sekali. Hewan apa ini? Keluarlah seekor lipan. Mantap. Nah, warna merah. Langsung bersih. Ada seekor panda. Lihat teman-teman, seekor ular. Wis, warna hijau. Wah, yang mana lagi ya? Nah, yang ini. Keluarlah Pteranodon. Gokil sih. Wah, besar sekali. Hewan apa ini? Langsung bersih. Ada seekor zebra.
Mantap sih. Nah, teman-teman, kita lanjut lagi. Berwarna kuning. Keluarlah Triceratops, hewan dinosaurus. Wah. Langsung bersih, seekor penyu. Nice. Nah, teman-teman, kita bersihkan lagi. Langsung bersih, seekor kura-kura. Mantap sih. Oke, kita lanjut lagi. Langsung bersih, seekor kambing. Nice. Wah, berwarna kuning. Lihat teman-teman, seekor buaya. Nice, good. Oke. Langsung bersih, seekor bebek. Keren sih. Keluarlah seekor ayam. Ayam jantan. Nah, yang ini kecil sekali. Hewan apa ya? Ternyata ikan hiu. Wah, ada tanduknya. Hewan apa ini? Langsung bersih. Ternyata seekor badak. Wah, ini yang terakhir. Langsung bersih. Palu Thor. Palu superhero Thor. Nah, lihat teman-teman. Semua mainan berlumpur sudah kita bersihkan. Terima kasih yang sudah menonton.